batuk gak sembuh-sembuh? Jangan asal minum obat dulu. Karena bisa jadi batuk kamu butuh solusi alami. Madu dikenal bantu meredakan tenggorokan dan mengurangi iritasi. Dengan kandungan alami, bantu tubuh lawan batuk secara lembut. Lebih aman, nyaman, dan cocok untuk konsumsi harian. Yuk, mulai beralih ke madu batuk alami sekarang juga. Klik dan coba sendiri manfaatnya.